Memoria vagabonda, immensa è fantina, inventa l'indumani, à sente lu to fiatu ch'ormai to ricordu sò chè pulvarina, focu di l'iornu, à dighjà cunsumatu. Badaremu à a guerra, in corti di scola, suldati d'una stonda, cù li scusali scuri. Bon, Stefanu Cesari, bonasera. Quì semu davanti à u vostru cummerciu, ete apertu dipoi quandu? Sò digià 3 anni, 3 anni chì semu aperti quì. È site aperti tuttu l'annu? Semu aperti tuttu l'annu, tutti i ghjorni di statine, salvu a dumenica, è dopu tutta a settimana, tutti i meziorni di a settimana, è ghjovi, vennari è sabatu sera. Sò purtiveghjacci, ghjenti di quì chì venenu quì, o ci sò dinò turisti è ghjenti chì passanu cusì? Oh, hè vera chì ci hè monda persone di u lucale, diceraghju, di u rughjone quì, chì vene à ritruvacci quì ind'è noi, perchè, cum'è l'aghju dettu anz'ora, si parla corsu, si canta corsu, ci hè ancu u spiritu, ùn femu micca, di manera naturale, ùn circhemu micca à fà di più chè d'altrò o di ciò chì si facia tandu. Ma hè vera chì dopu, quandu a ghjente chì sò in cerca di ritruvà, parlu di u turisimu, sò in cerca di ritruvà qualcosa di più nustrale, quandu passanu davanti à u nostru cummerciu, bon, bè, ci hè qualcosa chì chjama. Tutti ammulisce u core in pettu. Pensendu à quella libertà. Ne ci vuleria di più in Portivechju. Assai, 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 è tanti è tanti. Ma ci vuleria nanzi chì a ghjenti si rimittissi à parlà u corsu è renda u corsu à u carrughju, micca unicamenti essa in i scoli bislingui è affari. Purtantu, punghjemu di travaddà nant'à st'affari quì. È s'è no femu un paragone par rapportu à 20 anni fà, 30 anni fà, par esempiu, o ancu 10 anni fà, cumu hè l'evoluzione? L'evoluzione hè difficiule è face un pocu pena certi volti. Bon, avali i ziteddi punghjani di parlà u corsu, ci sò sforzi chì sò fatti. Ci hè quantunque sta brama di ritruvà u corsu, di parlà, di cantà, più di cantà chè di parlà. Più di cantà chè di parlà, è saria bè ghjustamenti chì a ghjenti, è soprattuttu a ghjenti chì cantani, appruddessini u corsu, ùn dicu micca forsa chè u purtivichjacciu, perchè saria bè di parlà dinò u parlatu di Portivechju, ma chì appruddessini u corsu micca sulamenti in i canzoni. È stu spiritu ch'ellu ci hè quì, ci hè sempre in Portivechju, trà i Portivechjacci o ci hè menu chè innanzi? Oh, menu, si pò spiegà chì ci n'hè menu, perchè i nostri anziani spariscini pocu à pocu di a vita cusì. Dopu ci hè a nuvella ghjuventù chì pà mè hè in brama, in cerca di i so radichi, cumencia è poneni quistioni, facini dumande, cumu si passaia tandu, è dumande cumu si dici cusì è quì è culà in corsu. Ah, bah oui. Ah, les artistes, oui. Allez, les chansons, ah. Senti, dicu, o signurina, chì dipoi quella sera certu vi ricurderete d'un certu ghjornu di fiera. È po mi scuserete sì da luntanu v'abbracciu. Bravu Gavinu, fammi un baciu, Gavinu, fammi un baciucciu, fammi un baciucciu.